Santri Kalong TV, media dakwah Ahlu Sunnah wal Jamaah. سيدنا وحبيبنا وبركاتنا الإمام فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم وسيدنا عقل بن سالم سميلا روحي سيدنا وحبيبنا وبركاتنا الصاحب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن الأنطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس سميلا روحي سيدنا وحبيبنا وبركاتنا الصاحب الراتب قطب الإرشاد قاتل العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد والحبيب أحمد بن زين الحبشي والحبيب علي بن حسن الأنطاس سميلا روح الحبيب علي بن حسن سميلا روح الحبيب أحمد بن عمر بن صميل والحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر والحبيب محمد بن حسين الحبشي والحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس سميلا روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب المولد الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي والحبيب محمد بن إدريس الحبشي والحبيب علوي بن علي الحبشي والحبيب أنيس بن علي الحبشي إخوانهم سميلا روح الحبيب أحمد بن عمر الشادري والحبيب عبد الله بن عمر الشادري والحبيب حسن بن عبد الله الشادري سميلا روح الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله الحبشي سميلا روح الحبيب عمر بن عبد الرحمن الحبشي وإخوانهم وأصولهم وفروعهم سميلا روح الحبيب سيد محمد بن علي والملك الحسني والحبيب سالم بن عبد الله الشادري والحبيب عبد الله بن محمد بن شهاب سميلا روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا مربي روحنا وجسادنا أبو يحمد نوفل بن عبد الله الكاب والحبيب طاهر بن عبد الله الكاب والحبيب علي بن عبد الرحمن السقاب سميلا روح مربي روحنا وجسادنا سيد البالد الحبيب الوالد الحبيب طه بن عمر الحبشي وإخوانهم وأصولهم وفروعهم وكافة أولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها بأن الله ينور قلوبنا بأن الله سمي الأرواح ومن اجتمعنا هنا بسببهم. Kita sebutkan nama keluarga kita almarhum. Bismillahirrahmanirrahim. وكافة أولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها ووالدنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويسكنهم الجنة والمغفرة بأن الله ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ومن بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة بأن الله نوينا جراد البرد المديح مثل ما نواه أسلافنا وشيوخنا ورجالنا وندخل نيتنا في نيتهم وعملنا في عمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم ونستحضر أرواحهم الطاهرة الزكية في هذا المجلس المبارك ونسألك اللهم بحق قصيدة البردة ومنشيها بحق أسرارها وأنوارها وبركاتها وأن تقضي حاجاتنا وأن تملكنا خير الدنيا والآخرة وأن تدللنا صعبهما بحقها ونسألك من فضلك العميم الواسع السابغ ما تغنينا به عن جميع خلقك إنك على كل شيء قدير وأن تخفينا بها عن عيون الناظرين الطامعين الطاغين قلوب الحاسدين والباغين كما أحفيت الروح في الجسد يا الله وأن تشفينا بها كما جعلتها شفاء لمن قرأها ولمن قرئ عليه ألف الشفاء وألف دواء وألف بركة وألف رحمة وألف نعمة وأن ترزقنا قلبا خاشعا خاضعا ضارعا وعينا باكية وبدنا صحيحا ويا صابرا ويقينا صادقا بالحق صويعا وتوبة نصوحا ولسانا ذاكرا وحامدا صاحبا موافقا وسنا طويلا في الخير مشتغلا بالعبادة الخالصة وخلقا حسنا وعملا متقبلا وتوبة مقبولة ودرجة رفيعة وامرأة مؤمنة طائعة على هذه النية وكل نية صالحة نوينا وعلى من وعلى إسلافنا الصالحون نوينا وعلى من ومشايخنا وعلى من وصاحب البردة وعلى من وحبيبنا علي الحبشي بسر الأسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله عليه أمن تذكر جيران بذي سلم مجدت دمعا جرى من مقلة بدمي صلى الله عليه أم هبت الريح من تلقاء كاذمة وأومض البرق في الظلماء من عظمي صلى الله عليه فما لعينيك إن قلت تكففا همتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي صلى الله عليه أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومنطرم صلى الله عليه لولا الهوى لم ترك دمعا على طلل ولا أركت لذكر البان والعالم صلى الله عليه وكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم صلى الله عليه وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم صلى الله عليه نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم صلى الله عليه يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي صلى الله عليه عددك حالي لا سري بمستتر عن المشاة ولا دائي بمنحسم صلى الله عليه ما حدني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صممي صلى الله عليه إني اتهمت نصيح الشيب في عدل والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أماراتي بالسوء ما تعظم بجهلها بنذير الشيب والهرم ولا عادت من الفعل الجميل غير ضيف ألم برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدلي منه بالكتم من لي بربي جماع من رواياتها كما يراد جماع الخيل باللجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوات النعيم والنفس كالطفل إن
فاصرف هواها وحذر أن توليه إن الهوى متى ولا يسمي أو يصيم وراعيها وهي بالعمل سائمة وإن هي تهلت المرعى فلا تسمي كما حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم وانشد سائس من جوع ومن شبع فربما كمصاد شر من الضخام واستفرغ الدمع من عين قادم دلال من المعارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما ما أعطاك النصح فاتهم ولا تطيع منهما قسما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكمي أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيم ولا تزوجت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولا معصوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه ظلمت سنة من أحيا الظلام قدماه الضر من ورمي صلى الله عليه وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشها مسرف الأدم صلى الله عليه وراودته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم صلى الله عليه وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم صلى الله عليه وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم صلى الله عليه محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم صلى الله عليه نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم صلى الله عليه والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم صلى الله عليه دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم صلى الله عليه فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا
مثلوه في علم ولا كرم صلى الله عليه وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم صلى الله عليه وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم صلى الله عليه وهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم صلى الله عليه منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم صلى الله عليه دعمت عنه النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وهتكم صلى الله عليه وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم صلى الله عليه فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه صلى الله عليه لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم صلى الله عليه لم يمدحنا بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم صلى الله عليه أعيا الورى فهم معناه فليس يرى في القرب والبعد فيه غير منفهم صلى الله عليه كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من أمامي صلى الله عليه وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم صلى الله عليه فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم صلى الله عليه وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم صلى الله عليه فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم صلى الله عليه أكرم بخلق نبي سنه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم صلى الله عليه كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم صلى الله عليه كأنه هو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم صلى الله عليه كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن أي منطق منه ومبتسم صلى الله عليه لا طيب يعدل تربا عاشق منه وملتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبان مولده أنت بعنصره أطيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس به الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم وبات إعوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحابك غير مرتعم والنار خامدة
سفين علي والنهر ساهل عين من سلمي وساءت أن غضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمي كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرمي والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلمة عمو وصم فاعلان البشائر لم يسمع وبارقات الإنذار لم تسمي من بعد ما أخبر الأقوام مكاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم الله الله وبعد ما عاينوا في الأفق من شوب منقضة وفقاما في الأرض من صدم حتى غدا عن طريق الوحي منهزمون من الشياطين يقفوا إثر منهزمين كأنهم هربان أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتي رمين أبدا به بعد تسبيح ببطنهما نبدا مسبح من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم صلى الله عليه كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم صلى الله عليه مثل الغمامة النصارى سائرة تقيه حر وطيس للهجير حميم صلى الله عليه أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم صلى الله عليه وما هوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه أمين صلى الله عليه فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرم صلى الله عليه ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي صلى الله عليه وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن آل من العظم صلى الله عليه ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي صلى الله عليه ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم صلى الله عليه لا تنكر الوحي من رؤيا
إياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم صلى الله عليه وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم صلى الله عليه تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم صلى الله عليه كم أبرأت وسبا باللمس راحته وأطلقت أريبا من دربقة اللمم صلى الله عليه وحيت السنة الشهباء دعوته حتى حكت قرة في العصر الدهم صلى الله عليه بعارض جاد أو خلط البطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العارم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني ووصفي آية له ظهرات ظهور نار القراء ليلا على علمي فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آية حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبغين من حكم ما حربت قط إلا عاد من حرب عاد العادي إليها ملقي السلم ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجني عن الحرم لها معان كما البحر في مدد وفوق جوهره بالحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بسأم قرت بها عينك
واغتفر بحبل الله فاعتصمي إن تترها خيفة من حر نار لظى أطفأت حر لظى من وردها الشبيب كأنها الحوض تام يد الوجوه به من العصاة وقد جاءوا الأمم وكسرات وقلبي زاني معدلتان فالقسط من غيرها بالناس لم يقم لا تعجبان لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحادق الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبي للحق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفون ساحته سعيا وفوق مطون الأينق الرسم صلى الله عليه ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم صلى الله عليه سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سر البدر في داج من الظلم صلى الله عليه وبت ترقى إلى صلى الله عليه وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي صلى الله عليه وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالمين صلى الله عليه حتى إذا لم تدع شعوا لمستبين لمستنمي صلى الله عليه خفت كل مقام بالإضافة إذ نوديت صلى الله عليه عن العيون فحزت كل فقار غير مشترك وجزت كل الله عليه وجل مقدار ما وليت من رتب وعز بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم صلى الله عليه لما دعا الله داعنا لطاعته بأكرم رسل كنا أكرم الأمم دائما عبدا اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما
بعثته كان أتنا فلا غفلا من الغنم ما زال يلقاهم بكل معترك حتى حكوا بالغنم لا أمان على وطمي وأدوا الفرار فكادوا يغبطون بي أشلت مع العقبان والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم يكن من ليالي الأشهر الحرم دين ضائف حل ساحتهم بكل كرم إلى لأميل عدا كرمي يا جور بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله محتسبين يطوب مستسلمين للكفر منتدبين حتى غدت ملة الإسلام وحي بهم من بعد غريتها موصولة الرحم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بال فلا مدعيتم ولم تائم هم الفسال عنهم صادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسال حنين وسال بدرا وسال عبدان فوصول حرب لهم أدهى من الوطن المدير البدي حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم شك السلاح لهم يزهم والورد يمتاز بالسماع عن السلام تودي إليك ريح النصر نشرهم فتهزب الزرابيل كل كمك أنهم في ظهور الخيل نابت ربا من شدة الحزم طارت قلوب العدا من بسهم فرقا فما تفرق بين البعم ومن تكون برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في أجمها تجم ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأسفل في أجم كم جدلت كلمة الله من جادل به وكم خصم البرهان من خاصمك فكبالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتعذيب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه. خدمته بمديه أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم صلى الله عليه. إذ قال داني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم صلى الله عليه. أطعت غي السبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم صلى الله عليه. فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسمي صلى الله عليه. ومن يبيع عاجلا منه بآجله يبي الله الغبن في بيع وفي سلم صلى الله عليه. إن آتي ذنبا فما عهدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم صلى الله عليه. فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بذمم صلى الله عليه. إن لم يكن في معاد آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم صلى الله عليه. حاشاه أن يهرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم صلى الله عليه. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم صلى الله عليه. ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم صلى الله عليه. ولم أرد زهرة الدنيا التي قطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند علوم للحديث العميم ولن يضيق رسول الله جاءك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر بالغفران كالأمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان بالقسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منغرم والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تنول أهوال ينهزمي وأذن لصحبي صلاة
سجمي مرنحا أدبا للبادر عصبا وأضرب العسعى للعيس بالنغم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقاء والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل للمسلمين بما يتلون بالمسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 200 فرج بها كربنا يا واسع الكرم فرج بها كربنا يا واسع الكرم واختم لنا بالحسنى يا رحيم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kita nikmat sehat wal afiat, panjang umur, insyaallah mudah-mudahan umur yang Allah berikan kepada kita bisa menjadi sebab ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita yang sering kumpul di tempat yang baik seperti ini Allah tampakkan segala kebenaran, menjadi sebab Allah mantapkan iman dan Islam kita sehingga ketaatan kita menjadi sebab Allah ridha kepada kita di dunia dan akhirat. Dan ketahuilah cepat atau lambat mudah-mudahan kita mendapatkan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masyaallah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tujuan kita ibadah mau benar atau tidak
Ya, mungkin kita selalu mencari kebenaran. Kita dengan ilmu. Dalam segi pekerjaan saja kita harus dengan ilmu. Jadi segala sesuatu, faman arada dunya fa alaihi bil ilmi, kata Nabi Muhammad. Orang yang ingin urusan dunia harus dengan ilmu. Kemudian waman aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Barang siapa yang ingin akhirat dengan ilmu. Waman aradahuma fa alaihi bil ilmi, kata Nabi Muhammad. Barang siapa yang ingin dunia. Artinya apa? Sesuatu yang tanpa ilmu maka akan menjerumuskan dia. Tukang bengkel kalau misalkan gak ada ilmunya, hancur motor orang, mobil orang hancur. Jangan sok-sok bisa. Makanya kita hadir di pengajian hanya untuk mencari kebenaran. Bahkan tujuan kita mencari ilmu adalah semata-mata supaya kita mengenal jati diri Allah ciptakan kita, apa tujuan Allah ciptakan kita ke dunia ini. Hanya untuk menyuarakan kebenaran. Jadi ya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, manizdada ilman. Barang siapa yang tiap hari dia ngaji, nambah ilmu, kata Nabi Muhammad. Manizdada ilman, orang yang setiap hari nambah ilmu. Walam yazdad ilmu, dia ngaji, dia rajin di pengajian, bahkan dia buka streaming, selalu ilmu diisi. Nambah ilmu, dia tahu, dia tambah ilmu, ditambah ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala melalui pengajian-pengajian. Tapi kata Nabi Muhammad, walam yazdad, menambah hidayah. Ilmu tiap hari nambah, tapi dengan ilmunya tidak menambah hidayah. Artinya apa? Artinya tidak menambah di hidayah. Semakin takwa kepada Allah, semakin takut kepada Allah, enggak nambah. Tidak ada perubahan. Walam yazdad hudan, tidak bertambah hidayah. Kata Nabi Muhammad meneruskan, walam yazdad minallahi ila bu'da. Kata Rasulullah, orang seperti ini tiap hari ngaji, dia tahu ilmunya, tapi tidak menambah hidayah. Ini kata Nabi Muhammad, orang seperti ini tidak mungkin bisa dekat kepada Allah, malah dia akan semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Walam yazdad minallahi illa bu'da, kecuali dia akan semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min dzalik. Intinya orang yang mencari ilmu agama bukan saling sok-sokan. Makanya para wali semakin bertambah ilmunya, umur 40, umur 50 semakin menjauh dari orang-orang. Kita lihat aja para kiai-kiai yang sepuh-sepuh itu. Para ulama-ulama kita yang sudah tua, yang sudah istiqomah. Beliau tuh punya target, umur sekian harus begini, umur sekian harus begini, umur 50 nggak kemana-mana, nggak mau ketemu orang, hanya fokus target untuk wa illa dia diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dalam perkara su'ul khotimah atau husnul khotimah. Makanya para kiai kalau semakin sepuh nggak mau nerima undangan, bahkan nggak mau ketemu sama orang. Kenapa? Karena fokus tujuan dia Allah Subhanahu wa taala. Semakin dia bertambah ilmunya, semakin dia bertambah ibadahnya, semakin mengetahui jati dirinya, semakin dekat untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ini fenomena yang kita rasakan pada saat-saat ini. Yang nggak pernah banjir ikut banjir, nggak pernah longsor jadi longsor. Ini luar biasa. Ada apa fenomena seperti ini? Allah sudah nyatakan dalam Al-Quran. Kata Allah Subhanahu wa taala, lau amanu ahlul qura wattaqau, kata Allah, andaikan penduduk bumi, andaikan penduduk suatu kampung. Ini sering kita dengar nih ayat, lau amanu ahlul qura wattaqau, kata Allah, andai saja penduduk suatu negeri, penduduk suatu daerah, mereka semua beriman kepada Allah, mereka semua bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, kata Allah, maka kami Allah akan bukakan bagi mereka keberkahan bumi, keberkahan dari bumi dan keberkahan dari langit. Walakin kazzabu, kata berdusta, wa akhadnahum bima kanu yaksibun,
maka kami ambil tindakan sebagai balasan kepada mereka atas yang sudah mereka lakukan kepada kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau misalkan tidak bisa ya menjadi orang yang beriman, kita suatu kampung tidak bisa atau suatu negeri tidak bisa ya bertakwa dengan sempurna atau beriman dengan sempurna kepada Allah, minimal di dalam rumah tangga kita hidupkan takwa kepada Allah. Ya, makanya saya pernah bilang kemarin, pendidikan di zaman sekarang yang bisa menyelamatkan keluarga kita adalah pondok pesantren. Ya, pondok pesantren. Kenapa? Karena nggak bisa menjamin keluarga kita itu selamat. Bahkan anak-anak muda zaman sekarang saya lihat di media sosial itu lagi ngetren-ngetrennya mereka itu berzina. Lagi ngetren-ngetrennya berzina. Terlebih sekarang kasus perselingkuhan yang sudah berumah tangga. Nah ini musibah demi musibah ini, makanya datang. Kita yang tahu nggak berani ngomong. Kita nggak berani ngomong. Ini luar biasa Pak. Bahkan yang sudah ada di lingkungan pengajian masih bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah ngaji masih melakukan maksiat. Seakan-akan ustadz yang ngomong, guru yang ngomong itu nggak dianggap. Ini luar biasa. Setiap hari dia ngaji, dia tahu itu haram, dia tahu itu nggak boleh, tapi masih dilakukan. Nah inilah kata Nabi Muhammad, ilmu nambah tapi hidayah nggak nambah. Artinya bagaimana? Dia ngaji, dia tahu ini haram, dia tahu ini nggak boleh, tapi dia masih lakukan. Inilah yang dikatakan Nabi Muhammad, nambah ilmu tapi hidayah nggak nyampe. Ini orang kata Nabi Muhammad, semakin dia begini semakin akan jauh dari Allah Subhanahu. Walaupun dia tinggal di lingkungan majelis, walaupun dia tinggal di lingkungan pengajian, walaupun dia tinggal di rumah kiai, ya, hidup bersama kiai, cuman kalau misalkan dia tidak mengamalkan apa yang dia dapatkan, maka tidak mungkin ya dia dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, malah dia semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita ibadah hanya untuk mengetahui hakikat Allah ciptakan kita, mencari kebenaran, ya. Nah, makanya kita selalu niatkan, makanya hadir di pengajian itu pasang niat yang baik. Ya, anak punya guru, ketika hadir di pengajian pasang niat yang baik. Pertama niat untuk menyambungkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya anak sangat cemburu. Ya, saya pribadi sangat cemburu andaikan kita ketika sholat imam memimpin bacaan sholat tapi makmumnya mulutnya mingkem, anak cemburu. Ya, kadang-kadang suka ada perasaan kesal. Kenapa? Karena di momen itulah diri kita bisa nyambung kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi mulutnya nggak mau ngangkat. Saya nggak hafal Beb. Iya, mungkin nggak hafal. Kan bisa nanya sama guru-guru yang lain. Tadi ingin membaca apa? Doa setelah sholat. Allahumma antas salam wa minkas salam. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, baca tasbih subhanallah 33 kali. Kemudian alhamdulillah 33 kali. Kemudian Allahu Akbar 33 kali. Ini sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di bulan Rajab ulama kita menganjurkan baca setiap sholat Rabbighfirli warhamni watub alayya. Sudah nggak ada sekarang. 70 kali, bahkan 100 kali, 80 kali, terserah kita, semampu kita. Setelah sholat 5 waktu di bulan Rajab baca Rabbighfirli warhamni watub alayya 100 kali, 70 kali, bahkan 30 kali, serah, bebas ulama kita. Yang penting di bulan Rajab adalah bulan istighfar. Jangan kita lewatkan. Istighfar sebanyak-banyaknya. Walaupun sesibuk-sibuk kita, ambillah Rabbighfirli warhamni watub alayya. Sayang. Makanya ketika di bulan Rajab, kita tahu keistimewaan bulan Rajab. Ada apa di bulan Rajab? Ada apa dengan sejarah Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW? Kita tiap tahun mendengar cerita Isra Mi'raj. Tapi yang apa bisa kita amalkan daripada Isra Mi'raj? Yang kita ambil hikmah daripada Isra Mi'raj? Seperti debu yang berterbangan. Saya perhatikan seperti itu lingkungan zaman sekarang. Dari anak-anak pengajian, bahkan sholatnya nggak nambah, sebatas kewajiban, nggak mau sholat sunnah. Ini kita lihat amal ibadah kita semuanya hancur. Makanya harapan kita adalah Nabi Muhammad SAW. Ya, makanya jangan kaget Pak. Ya. Kalau misalkan zaman sekarang ini kebijakan-kebijakan pemerintah itu amburadul. Ya Allah, amburadul. Ya.
Bahkan daripada kita tanya nih semua di sini karyawan, orang sekarang berbondong-bondong pengen pensiun dini. Di daerah tempat saya itu hampir semua orang itu karyawan ingin ngambil pensiun dini. Kenapa? Karena andaikan semuanya itu sudah diteken sama pemerintah, itu tinggal mau ngeresmiin aja nih. Kapan diresmiinnya? Mereka takut. Mereka takut apa? Kalau pensiun nanti ngikutin setelahnya, ya maka pensiunnya itu bisa dipotong 50%. Kan luar biasa, kasihan para karyawan. Kok bisa seperti ini? Karena jangan heran kebijakan pemerintah. Orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala, semakin banyak yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan kirimkan pemimpin-pemimpin yang berikan kebijakan yang bisa menzolimin umat Nabi Muhammad SAW. Ini udah pasti. Ya, makanya ya, apalagi sekarang luar biasa Pak. Ya, luar biasanya apa? Mau diresmiin lagi, ya Allah. Ini harus disuarakan Pak. Karena kita tahu dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Apapun yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian apa namanya? Setiap yang Allah haramkan, ya innal harama bayyinun wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Apapun yang dikatakan, apapun yang namanya halal udah pasti halal, jelas halal. Dan apapun yang diharamkan Allah ya sudah haram. Nggak ada tawar menawar, nggak ada kebijakan apapun, nggak ada alasan. Kalau sudah halal ya halal, kalau sudah haram ya haram. Nggak bisa nggak bisa tapi begini, nggak ada tapi-tapian. Kalau kata Allah sudah haram ya haram, kalau kata Allah ya halal. Kata Allah nggak boleh ya boleh, nggak boleh. Kata Allah boleh, silakan, nggak apa-apa. Ya nggak boleh. Nah zaman sekarang ini sedih kita, miris, ya Allah. Ada apa Beb? Kebijakan yang luar biasa, mau melegalkan minuman keras, investasi. Ini heboh dah beritanya Pak. Tersuarakan ini nggak boleh, apapun alasan, mau investasi membangun bangsa, membantu perekonomian, nggak ada. Ya, ini kalau ada orang yang berani menyuarakan yang keras seperti ini, bisa luar biasa nih. Ini nggak bisa, harus disampaikan. Ya, bahwasanya minuman keras itu risun min amali syaitan, kata Allah. Minuman keras itu adalah daripada perbuatan setan yang najis. Rijisun, najis. Min amali syaitan, daripada perbuatan setan, haram. Kita mendekatinya aja nggak boleh. Menjauh, disuruh menjauh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini mau diresmiin. Nah, sekarang ulama kita ini lagi bagaimana caranya ini? Kita kalau misalkan ada mengadakan protes, ya berkumpul bareng-bareng, kena hukum PSBB. Ini Masya Allah. Jadi Masya Allah Pak. Jadi kenapa bisa seperti ini? Ya kita harus sadar, ya kita yang semakin jauh dari Allah, ilmu yang kita dapatkan kita tidak amalkan, hanya sebatas formalitas saja. Kita ikut ngaji, nggak enak kalau nggak ngaji. Kalau misalkan saya meninggal nanti nggak ada yang nahlilin. Nah, seperti itu kadang-kadang ada orang pikirannya seperti itu. Nanti kalau misalkan saya meninggal nanti nggak ada yang nahlilin. Kalau misalkan nggak ke masjid, kalau nggak ada pengajian, jangan. Niatkan hanya Allah, niatkan hanya Nabi Muhammad, dan niatkan hanya untuk menyambung mencari kebenaran. Kita hanya mencari ridho Allah, tidak mencari ridho yang lain, hanya menggapai husnul khotimah. Makanya penting istiqomah di pengajian seperti itu. Dan dengan pengajian, dengan ibadah, minta ditampakkan Allah, minta ditampakkan oleh Allah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kami ini kebenaran itu adalah kebenaran. Jangan di abu-abu. Minta kepada Allah setiap sholat, minta kepada Allah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, berikanlah kepada kami, tampakkan kepada kami yang benar itu adalah benar. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tampakkan kepada kami yang batil adalah batil, dan berikanlah kami karunia untuk menjauhinya. Ya Allah, berdoa itu setiap hari. Jangan kita, ya, yang namanya orang la ta'ata, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin li maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan siapapun orangnya bagi yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada ketaatan walaupun guru kita.
Walaupun guru kita, kalau guru kita melanggar jangan taat. Tidak ada kalimat taat bagi orang yang melanggar Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini sudah nas dan sudah apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Kemudian bagaimana sikap kita protes dengan media sosial, ya, yang kita miliki, dengan kalimat-kalimat, dengan dalil Al-Quran, dengan hadis Nabi kita kutip. Kita cari info tentang Al-Quran, tentang miras. Kita cari info tentang maksiat, dalil maksiat, dalil miras, bagaimana hukumnya, bagaimana nanti ya kelanjutannya. Nah, kita cari. Sebagai penutup, ya, saya ingin menyampaikan ya hadis Nabi SAW di dalam kitab Adabul Usrah fi Nizam, ya, karangan daripada Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki. Beliau mengutip hadis, ya, yang mana ini barusan tadi kita baca bersama-sama di pengajian, bahwasanya luar biasa, ya. Kata Nabi Muhammad SAW dari Abu Ya'la wa Ahmad wa Ibnu Hibban fi sahihihi wal Hakim wa sahahahu. Jadi banyak riwayat tentang hadis ini. Wa man mata mudminul khamr, kata Rasulullah, barang siapa yang mati dalam keadaan masih suka minum minuman keras, ya, kata Rasulullah, barang siapa yang dia suka, makanya kata Rasulullah, man asya alih mata alih, orang itu meninggal bagaimana hobinya, kata Nabi Muhammad. Nah, ini Nabi Muhammad mengatakan barang siapa orang yang mati dalam posisi dia masih suka minum minuman keras, masih suka mabok, saqahullahu jalla wa ala, maka Allah azza wa jalla, ya, min nahri ghutah, Allah akan memberikan dia minuman di hari kiamat, ya, dari sungai Ghutah. Ini hadis kata Rasulullah SAW, barang siapa yang meninggal atau mati dalam posisi dia belum taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dari menenggak minuman keras. Perhatikan, cuma minum minuman keras, hobinya minuman keras, dia mati, maka nanti di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dia minuman dari sungai Ghutah. Kemudian qila wa ma nahrul Ghutah. Kemudian para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa itu sungai Ghutah? Ya. Kemudian qala sallallahu alaihi wasallam, kemudian sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, nahrun yajri min furujil mumisat. Itu adalah sungai yang mana sungai tersebut mengalir min furujil mumisat, mengalir nanah. Sungai yang di sungai itu yang mengalir bukan air tapi nanah. Nanah dari mana? Nanah dari orang, kemaluan orang-orang yang suka berzina. Dituangkan nanti nanah tersebut di sungai Mumisat itu, sungai Ghutah itu adalah nanah. Nanah ini dari mana? Nanah dari kemaluan-kemaluan orang-orang yang berzina. Jadi Pak, orang-orang yang berzina apapun itu bentuknya, mereka sebagai pelacur, mereka sebagai perselingkuhan, nanti di hari kiamat itu mereka sebagai hukumannya ini orang suka berzina, andaikan dia belum taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia mati, nanti hukumannya orang suka berzina dari kemaluannya keluar nanah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar, itu nanah mereka itu mengeluarkan bau yang sangat mengganggu bagi orang-orang penduduk neraka. Bayangin Pak, nanahnya itu ya sangat mengganggu penduduk neraka. Penduduk neraka itu terganggu dengan bau daripada kemaluan orang-orang yang melakukan zina di dunia. Nah, ini nanahnya itu, nanah yang keluar dari kemaluannya itu kemudian dituangkan bagi orang yang suka mabok di dunia. Bayangkan, ini orang yang suka mabok dihukum seperti itu. Bagaimana orang yang meresmikan, menghalalkan, bagaimana orang yang menghalalkan atau meresmikan minuman keras, hukumannya bagaimana kira-kira di akhirat? Dan bagaimana orang yang ketika melihat kemungkaran seperti ini dia mingkem, nggak mau ngomong kebenaran ini. Nah, ini kita tahu tapi kita mingkem, takut. Ini mereka suarakan kebenaran.
Sampaikan di media sosial kebijakan seperti ini sangat menghancurkan. Minuman keras yang masih dibuat secara sembunyi-sembunyi saja, dijual secara sembunyi-sembunyi saja, masih banyak kejadian-kejadian yang menghancurkan anak-anak bangsa. Ini yang dibuat dengan sembunyi. Bagaimana nanti kalau misalkan dilegalkan? Ini yang usahanya besar atau usaha kecil atau eceran dibebaskan, dihalalkan. Jadi kita buka nanti kulkas itu, yang di warung-warung itu, nanti situ ada bir, yang beli anak SD, yang beli anak-anak sekolah. Nggak jadi mereka mau beli minuman susu tuh nggak. Anak-anak SD kita nih nanti belinya bir, Pak. Belinya apa? Belinya topi miring, bebas. Mau eceran, mau partai bebas. Yang rusak siapa? Yang rugi siapa? Kita sebagai orang tua. Nanti di warung-warung kita akan melihat nanti minuman keras itu banyak karena bebas. Di Alfa, ya, di pinggir jalan, yang tadinya bensin berubah menjadi minuman keras. Kenapa? Paling laku. Ini musibah. Ya, kita santai sekarang. Tapi kalau misalkan ini terjadi, ya Allah, berapa banyak anak perkosaan, orang tua memperkosa anak gara-gara minuman. Bahkan sudah diperkosa, dibunuh lagi anaknya. Makanya hukumannya Allah tampakkan di hari kiamat, kata Nabi Muhammad SAW, orang yang berzina, ya, nanti dari hasil zinanya itu, kemaluannya itu akan mengeluarkan nanah, yang mana nanahnya ini sangat mengganggu orang-orang penduduk neraka. Bayangin, di neraka sudah disiksa sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian mereka itu tidak menganggap siksaan itu berat. Yang menganggap mereka itu berat adalah apa? Dari kemaluan orang-orang yang suka berzina ini, Pak. Kita nggak kebayang sudah. Itu yang mereka itu tersiksa dengan bau kemaluannya. Bagaimana orang yang melakukan zina itu? Kira-kira bagaimana pedih daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya inti anak-anak muda jangan remehkan zina inti. Wallah, ngeri. Ya, ketika anak mendengar baca kitab ini, ya, kitab daripada Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki ini, nangis ngelihat keadaan seperti ini, sedih. Kenapa? Karena tadi mereka kadang-kadang yang melakukan dosa ini, orang-orang suka ke masjid. Kadang-kadang melakukan dosa ini adalah orang-orang yang suka hadir di pengajian. Banyak sekarang kejadian. Alhamdulillah min zalik. Mudah-mudahan Allah jaga kita semua. Allah lindungi keluarga kita. Ya. Allah jaga keturunan kita dan Allah berikan kita husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah berikan kita keimanan yang kuat sampai kita mendapat husnul khatimah. Ya Allah, jagalah keluarga kami ya Allah. Jagalah orang-orang kami cinta ya Allah. Jagalah orang-orang pemimpin kami yang baik ya Allah. Tampakkan kepada kami kebenaran adalah kebenaran dan tampakkan kepada kami yang batil adalah batil, agar kami bisa menjauhinya ya Allah, dan kebenaran agar kami mengikutinya ya Allah. Wa ainil batila batil wa zuqna jitanaba. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haq. Ya Allah, bukakanlah kepada kami dan juga orang-orang yang dekat bersama kami kebenaran ya Allah. Waftah ali fathan mubina, dan juga berikanlah kepada kami ya Allah keberuntungan di dunia, keberuntungan di akhirat. Wasalimna taslima, ya Allah selamatkan kami di dunia dan di akhirat. Dan juga wansurna nasran aziza, ya Allah berikanlah kepada kami kemenangan ya Allah, kemenangan di dunia, kemenangan di akhirat. Lindungilah kami dan keluarga kami ya Allah. Berikanlah keberkahan dalam rumah tangga kami ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajat kami untuk mendapatkan ketaatan kepadamu ya Allah. Dan berikanlah kami keimanan yang kuat dalam Islam ya Allah. Berikanlah kami penjagaan di dunia, penjagaan di akhirat ya Allah. Dengan ibadah yang kami lakukan, dengan pengajian yang kami lakukan, yang kami hadiri setiap malamnya ya Allah, jadikanlah itu penambah iman kami ya Allah. Jadikanlah itu membuat berubah daripada zahir dan batin kami ya Allah, merubah keadaan kami ya Allah, agar kami mendapatkan cinta darimu ya Allah,
cinta dari Nabi-Mu ya Allah, dan berikanlah kami kekuatan supaya kami lebih istiqomah dalam ibadah, lebih istiqomah dalam pengajian, dan kami istiqomah mengikuti ulama-ulama yang menyuarakan kebenaran ya Allah. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ya muyassir wa la tu'asir. Ya Allah, Engkau yang maha memudahkan, mudahkanlah ya Allah, mudahkanlah ya Allah. Fataisirul asiri alaika yasir. Ya Allah, setiap perkara itu Engkau mudah, bagimu adalah mudah, mudahkanlah ya Allah. Fataisirul asiri alaika yasir bijahin nabi kan nadhir innaka ala kulli syai'in qadir ya sami'u ya basir. Allahumma inna nas'aluka min fujatil khair. Ya Allah, berikanlah kami kematian yang husnul khatimah ya Allah, kematian yang baik, yang mendadak yang baik, yang mendadak yang baik, yang mendadak yang baik ya Allah. Wa na'udzubika min fujatis syarr. Ya Allah, kami berlindung, kami meminta penjagaan darimu ya Allah dari kematian yang jelek yang mendadak ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub 'alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.